Permisi, Teh. Iya, Teh. Mau numpang nanya, Teh. Kenal Anis nggak? Anis mana? Anis orang sini, Teh. Nggak tahu, nggak kenal, soalnya banyak warga baru di sini. Oh. Iya, coba tanya ke pos dah, biasanya banyak anak-anak di sana. Terima kasih, Iya, Teh. iya, sama. Be, be, be. Mantap. Lu lagi ngapain, Be? Aku tuh, kepala gua, pikiran gua lagi ruwet banget ini mah. Ih, Sia tuh, punggung lu kenapa? Tahu ini gua kenapa? Ih, banyak banget kok. Be, gua mau ngomong sama lu nih, Be. Mau apaan? Lu kan ngizinin gua buat deket sama si Anis. Iya. Nih gua mau ngungkapin perasaan gua nih ke dia, Be. Terus apa tuh mau hubungan sama gua? Kan lu yang suka mau nembak dia. Makanya kan gua minta izin dulu sama lu, Be. Atau kan itu mah lu yang ngejalanin, bukan gua. Kalau lu suka mah tembak aja tuh. Nah, ya udah. Udah sono lu beli kopi dulu, Gi. Ntar orangnya keburu kesini. Tut, beneran ya gua lagi nggak ada duit dah, beneran. Sama, gua juga lagi nggak ada duit. Ngutang dulu kayak sono ke warung. Ya, utang gua udah banyak di warung. Udah cepetan. Ih, ntar orang keburu kesini nih. Ya udah tuh lah. Ih, lu yang bayar ntar ya. Iya, gua yang bayar lu sono.